Promis, j'espère que vous allez bien, mes frères et sœurs. Salminaama, on landaama, tettana ala ko wontir on. Bienvenue sur ma chaîne YouTube, la chaîne qui parle de l'actualité, surtout aussi la chaîne qui parle des artistes africains et les artistes guinéens. Regardez la vidéo jusqu'à la fin parce qu'aujourd'hui, il y a de lourd, la famille. Donc, aujourd'hui, on va parler d'Aïssa Kindia. Voilà, on va parler aussi pourquoi, en tout cas, mon compte était, en tout cas, suspendu. Ɗum ɗon fof yewtana ko fii honɗum compte on suspendu, ko hombo waɗi haa compte on suspendu, e du coup, Aïssa Kindia himo e danger. Donc, ko non kadi yewtanten fii mun ɗo, la famille. Donc, haray jooɗe haalana, donc, regardez la vidéo jusqu'à la fin. Du coup, on va parler aussi de Dourazi, donc, voilà, un artiste guinéen, en tout cas, qui a du talent. Donc, yewta fii Dourazi ka, parce que kanka himo mari talent huɗaaɗo, la famille. Donc, on va parler de tout ça là. Donc, regardez la vidéo jusqu'à la fin. Ndaare vidéo on haa o lanna, mi holla on extrait Dourazi on, parce que voilà, ko woni kon addude ɗo mawɗo, liɓay Sayfo, liɓay ɗo artiste ɓe buy, la famille. Donc, haray Dourazi kan kadi bienvenue, en tout cas, ko concurrence haray ɗen feƴƴanay ɗum ɗon taw ndaare. C'est parti pour les informations. Bon retour, mes frères et sœurs. Donc, vous avez vu déjà l'affiche que je viens d'afficher. Donc, haray on yi'i affiche ɗi. Donc là, on va commencer par la Coupe d'Afrique. Donc, on va la Coupe d'Afrique. Donc, vous savez que c'est Cameroun qui a organisé cette année. Donc, voilà, hiɗon anndi ko Cameroun organise. Donc, voilà, c'était Cameroun face au Burkina. Donc, hari ko Cameroun e Burkina, mais Cameroun a réussi à gagner 2-1. Donc, Cameroun a gagné 2-1. Donc, voilà. Et du coup, félicitations aux Camerounais, voilà. Et du coup, maintenant, on va parler de Sticré. Donc, haray on yi'i mi lan affiche Sticré. Donc, on va parler de lui parce qu'il était numéro 1 à Trace Africa devant Iba One, devant en tout cas Iba One, devant Didi B, devant beaucoup de rappeurs en Afrique en ce moment. Donc, voilà. C'est un vrai boulot. Donc, on va partir parler de Dourazi. Donc, ndaare haalan. Hey. Double Z. Ya, ya. Ndaar wayɓe ɓen no siisi, ko e sikka ngon ɓe viisi. Kono succès on no tiiɗi, ɓay miɗo ɓuri ɓe ɓe fiiɗi. Min joomi weltorayɗi, ɓay ko min tu yanganiiɗi. Ko mi lanɗo hoore am min, siññino kadi siɗa oosi. Si t'as argent, on a ça. Si t'as caisse, on a ça. Si t'as meuf là, on a ça. Même si t'as bateau, on a ça. Wiɓe ɓe fof mi heɓi, kadi mi mantoray. Mongiray, mi weltoray. Lorsque j'ai galéré là, je t'avais dit non. Maintenant que j'ai eu du blé, je te dis encore. Ko mi boss, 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 ko mi boss. Ko mi boss, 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 ko mi boss. Boss. Bienvenue de nouveau, la famille. Donc, j'ai vu déjà l'extrait de nouveau son de Dourazi. Donc, haray on yi'i nouveau extrait son Dourazi on mo woni on prépare de, la famille. Donc, haray on jentike, haray son on no waɗi, la famille, haray ɗen habbi son parce que kan kadi o lancike. Mais haray beat makko on seeɗa, mi sikki so waɗaali attention, o heɓay problème parce que beat makko on haray ko beat ivoirien jogo, ko ini ɗon BC. No gasa haray woɓɓe mon jentike clip on. Hay on ivoirien jo heɓuno problème parce que hari ko beat mi annda nigérien jo ou mi annda camerounais jo. Fewndo son on yalti, son on, oya yaltini son on ivoirien jo, donc voilà, o heɓuno problème, haray ɗuma honno son makko on suspendano YouTube, clip makko on, haray o noddu ɓe to ɓe régli, haray Dourazi waɗu doy mawɗo, haray sa yaltinay beat on ɗo, haray famondir e jooma makko ko haray c'est très important parce que ɗa wawi yimude quoi. Donc haray kon conseil ɗo mi jonnete. Maintenant la famille, on va partir parler de Aïssa Kinda et pourquoi aussi mon compte était suspendu. Donc yaha yewtanen fii Aïssa Kinda e ko fii honɗum kadi ko ɗum honno compte on suspendi, hombo waɗi haa o suspenda. Donc e ko honɗum minen Aïssa Kinda no e danger. Donc c'est parti. Voilà mes frères et sœurs, donc ɗo non en yewtay woni e pulaar laaɓungal, la famille, donc on va mélanger un peu de français, donc voilà. Et du coup d'abord, pourquoi mon compte était suspendu? Donc compte on ɗon anndi o suspendan ɗo 3 mois, donc voilà. Haray donc, e du coup on anndi donc waɗanay ɗo pub Sayfo Balde, du coup e honno Aïssa Kinda, ɓe fof maɓɓe, du coup tous les artistes guinéens et même certains artistes africains, je fais des pubs, donc voilà. Et du coup, j'attends rien parce que j'ai même pas monétisé mon chaîne YouTube. Donc, mi monétisaali hay chaîne YouTube on, sakko na inna goɗɗo yoɓay lan. Donc, je travaille, donc mi gollay woni, donc mi lan gollude. Si ko mi heɓi tan, mi ara mi waɗana on pub fii hara musique la Guinée o nangu fii yimɓe ɓen anndu la Guinée kadi quoi. Parce que eɗen mari artiste ɓe marɓe talent. Donc, haray ko fii waɗugol tun pub, c'est avec plaisir que je fais. Donc, c'est pas pour quelque chose, voilà. Bon, ce que je vais vous dire, donc, haray mais Sayfon ɗuma, na Sayfon Balde de groupe Sayfon Balde, donc, ɓe signalno lan compte on trois fois, et du coup, ɓe portan lan plainte, e Aïssa Kindia kadi o signal lan nde wootere, et du coup, ɗum ɗon fof waɗi haa ɓe suspendre compte an on. Mais du coup, mi yewte ɓeya honno, e ɗuma honno, Prod Tigre, ɗuma, ɓeya groupe Sayfon Balde on, donc, ɓe yahi ɓe retire plainte on, donc voilà. E Aïssa Kindia kadi, min yewti, donc, kan kadi, mais du coup, ko honɗum min nani mo e danger, parce que ɓaa min yewti ko ɗuma, ko email makko min yewti, mais min yewti email on haa min lanni, ɓe inni wona Aïssa Kindia, wo du coup, ko ɗuma makko on, ko groupe makko on quoi, ko prod makko on quoi, tu vois. Ko honno ɓe wata jogorde ɗuma email Aïssa Kindia on, parce que email ko ɗuma, ko vie privée. On yii, donc, email ko vie privée. Donc, si Aïssa Kindia waɗaali attention, haray mo e danger. Parce que si woni haa ɗuma production makko on jogike email makko on, ɓe alaa droit jogagol email makko on, parce que email ko vie privée. Donc, on anndi haray ɓe utiliseray mo woni. Haray, donc, production Aïssa Kindia on ɓe utiliseray mo woni. Parce que ko ɗum ɗon watta artiste men ɓe retrouve haray e pauvre. Ɓe nangay, ɓe heɓay tan ko ɓe nangi hara, ɓe heɓaali mbuuɗi. Parce que production on ɓe utiliseray ɓe woni quoi. Si na ɗum alaa ko ɓe joganoo email makko on. Na ɓen mari droit jogagol email makko on. Email ko privé, ko kanko droit jogagol email makko on. Donc, haray ko ɗum mi nani mo e danger. Donc, haray ɗo waawi feƴƴinande o message Aïssa Kindia. Yo geru, en tout cas, ɗo o retira email makko on juuɗe makko, ko kanko droit jogaade email makko on. Parce que email ko vie privée. Email ko vie privée. Si na ɗum tun, haray moƴƴanaa mo. Donc, haray ko ɗum ɗon mi arno, marno ko mi yewta. Donc, merci beaucoup. À demain. Mi sella beteke ko ɗum haɗi mi junnayi information ji ɗuuɗi ɗi quoi. Donc, au revoir et abonnez-vous pour ne rien rater.